dulu Ya, karena betul. takut. Padahal penyakit TBC ini bisa sembuh asal kita berobat teratur. Pada lebih dari 2 minggu hana pulih-pulih. Alunyan berat badan nitren 7. Alunyan ditambah lagi dengan sesak nafas. Menyonalam sebagian orang batuknya berdarah. Yang gejala-gejala lainnya, misalnya batuk mana wajib saja. Kita laporkan Mbak Dokter nggak ngebibat. Alunyan yang kedua, geneho yang nanya kita periksa. Tahu tetap bawa ke posyandu atau kalau nggak bawa ke posyandu bawa ke puskesmas. Nanti kami izin dulu ya. Sedikit informasi kesehatan tentang penyakit yang sudah biasa kita temui tapi paling jarang orang mau berobat. Namanya penyakit TBC. Penyakit TBC itu menularnya itu lewat batuk. Siapapun yang batuk, kita kan nggak pernah tahu kan batuknya itu apakah ada gejala TBC atau tidak. Maka dari itu kita harus lebih waspada dengan penyakit TBC yang tidak banyak orang lapor ke puskesmas dengan cara jika ada yang batuk lebih dari seminggu nggak sembuh, tolong ke puskesmas biar kita kasih flow seperti ini. Nanti dahannya kita tampung, kemudian kita periksa. Mau tak tahu ayah ada ayah nujak waktu bunga dulu berangkat dengan tadi. Jadi puskesmas punya memang pasien hancur mengintat kena puskesmas kadang ada halangan kadang lemah. Jut kamu jak rumah kamu muncul kena rumah karena kan untuk memudahkan pasien juga supaya dahak tetap bisa kita periksa walaupun pasien nggak sanggup datang ke Asal patuh pengobatan TBC. Asal tetap menjaga kadar gula darahnya stabil. Minum obat gulanya rutin. Daya tahan tubuhnya dijaga. Pola makannya diatur. Insya Allah bisa sembuh. Dan jangan merasa malu. Karena kan kita kan memang nggak perlu ngomong ke tetangga, oh saya TBC. Terus kita ngomong ke ibu-ibu yang lain, oh saya TBC. Tidak perlu. Cukup datang ke puskesmas. Laporkan bahwa ibu punya gejala seperti itu, kita periksa, kita obati, dan nanti insya Allah sembuh dan kita bisa beraktivitas seperti biasa. Ini obat TBC yang wajib diminum oleh penderita TBC. Kalau yang saya bahas tadi adalah obat pencegahan supaya orang terdekat kita tidak ibaratnya kan tertular TBC, begitu daya tahan tubuhnya turun, keluarlah TBC itu. Saat ini kita karena kondisi tubuh kita sehat, TBC-nya itu belum bangun. Nah, itu namanya infeksi laten. Dia di dalam badan kita, begitu kita deadlock, bangun. Begitu ada yang ditanyakan? Saya Badung belum bu, punya wajib obatnya bu. kalau untuk di atas 2 tahun itu ada 2 pilihan obat. Mau obatnya setiap hari 1 tablet kecil selama 6 bulan atau 1 minggu sekali selama 3 bulan. Hanya 12 kali saja minum. Alhamdulillah dengan ada pengontrolan, dengan ada bimbingan, saya selalu orang itu selalu mendampingi saya untuk mengontrol dan mendiagnosa saya supaya saya bisa sembuh dengan sempurna. Sekarang terus saya berobat sampai saya sembuh total. Dan menurut saya pelayanan di Puskesmas juga itu termasuk pelayanan yang paling baik. Itu saja, sekian, terima kasih.